Dear viewers, a warm welcome. It is great pleasure to welcome all of you at the international discussion initiated by volunteers of the Creative Society. Sevgili dostlar, biz pek sevineriz sizi, ani siz geldiniz bizim halklararası diskusiyasına, angısını kurdu yaratıcı toplumu. Büün biz isteeriz konuları açmaa, angısı bütün dünnedä diiştirdi bütün gelecää insanın. 7 Hederlez günü oldu büük global bir onlayn forumu, global krizisi biz insanız, biz isteeriz yaşamaa. Bu informaţiyaları biz annattık bu forumda. Bir sürü insan işitti forumu 100 dildä. Nedän bu pek önemliydi? Çünkü insannar dooruyu annattı. Tüketici formatın kötülüklerini, angısı götürdü bizim ţivilizaţiyayı kuyular içinä. Biz insanız, biz isteeriz yaşamaa da biz brakmayacez bu işlär olsun. Forumda bir sürü konu, yaşam konusu lafedildi. Şok edän faktlar hem sayılar. Bütün dünnedän volontörlar proekt yaratıcı toplumun bir ayın içindä aaraştırma yaptılar, topladılar bir sürü fakt, angıların, çünkü biz bu informaţiyaya ulaşalım deyä da biz onnarı kullanalım deyä, bizim şindi şansımız varkan. Şindiki konuları belki bizä zor olacek bakmaa, ama hep o kadar biz kendimizi, biz bakmalıyız, çünkü burada çok doorular var. Da büün bakmasak, yarın varınca olsun geç. O için biz büün isteeriz sizinnän tanıştırmaa bizim musaafirlerlän, angıları artık davranmaa başladı. Ambassador General of World Aid Organization for Human Rights Canada and Secretary General Bizim musaafirimiz, posol, dünnä, halklararası posolu, organizaţiya yardımı kanun, insannarın kanunnarı Kanadada. Erkinbek Omarov from Kazakhstan. Doktor Uba, hoş geldiniz. Erkinbek Omarov, Kazahstandan. Hoş geldiniz. And before we actually begin our discussion itself, let's watch an episode from Bu diskusiya başlamadan bän sizä isteerim tanıtmaa bir küçük video. Последняя война человечества. Bitki cenk insanın, o artık gider. Враг уничтожает каждого на своём пути. Duşman yok eder hepsini kendi yolunun önündä. Bän sandım, bu bomba, bu pek zordu, bän sandım, bän ölecäm. Te o ne oldu? Te o ne oldu benim önümdä, beni pek korkuttu. Bütün bizim duşmanımız bu klimat. Всё разрушено. Hepsi yıkıntı içindä. Yoktu kimsä, bizä kimsä bişey sölämedi. Açan bän çıktım da gördüm, sandım, ani bu tsunami. Benim bobam öldü bizim daalmış evin altında. Bän ona yardım edämedim. Bän sandım, ani benim aylem hepsimiz ölecez, çünkü şiddetli yaamur hem dä rüzgär vardı. Bän aarêêrım kendi karımı bu yıkıntıların altında. Bän isteerim güçlü olmaa, ama susamêêrım, gözyaşlarım akêr. Açan biz annadık, ani su girdi evin içinä, bizdä vardı sadecä vakıt, ani insannarı çıkarmaa evin içindän. Yoktu hiç vakıt bişey almaa bir yanımızda. Hepsini kaybettik. Ve bu sadecä onun ilk atakları. Он не согласовывает зелёные коридоры. O annaşmêêr eşil koridorlarlan. O imzalamêêr annaşmalar. Ona hiç diil lääzım vakıt, ani kendidän askerleri koymaa. Onun raketaları bitmeyecek. Herbir atakadan sora bizim duşman olêr daa güçlü. Naşı biz var nicä yapalım bu duşmana karşı? Biz durabilecez mi ayakta bu cengin içindä? Eer şimdilik planetanın mobilizaţiyasına da toplanmadan bir araya, bunun erinä biz öldüreriz biri-birimizi. Bän istämeerim ölmää. Bän isteerim, hepsi bunnar hızlı bitsin. Неожиданно затряслись окна, а во второй раз уже... Bir kıpımda titredi pençerelär, sora bän, sora patlama işittim. Hepsicii öldü. Yandı. Мы убиваем планету. Biz öldüreriz bizim planetamızı, angısı da var bizim bir evimiz. Biz ona harcêêrız milyard dollarlarlan yalan uzmannık, bilimnik adına, biznes olarak. Biz o paraya binnärcä insanın canını kurtarabiliriz. Bizi isteerlär, biz biri-birimizi kaybetmeyelim. Hepsicii sadecä onun için birkaç kişi milyard kazansın deyni. Ama klimatın karşısında biz hepsimiz biriz. Hepsimiz yatacez bir mezarda, kardaş mezarında. Eer büün biz toplanmazsak, gücümüzü toplamazsak da çıkmazsak barabar duşmana karşı, bu biraz zor, ama biz lääzım bunu yapalım. Çünkü biz isteeriz yaşamaa. Biz insanız. Da biz isteeriz yaşamaa. You know, no matter how many times I've Bilersiniz mi? Ne kadar bän bakêrım bu videoyu, bu her kerä benim canımı kıpırdêr. Bu dooru. Bu halis dooruluk. Bu pek kötü bir dooruluk, ama tüketici formatı gösterer bizä, angısını biz tutêrız artık bu kadar yıllarca. Ama biz susarsak da bişey yapmazsak, ani diişsin bizim toplumda bişeylär. Şindi bän isteerim sormaa sizä, doktor Uba. Paylaşın kendi fikirinizlän lütfän. Klimat adına ne siz düşünersiniz? Hem o haberlemelär, angıları halizdän açtı sizä gözlerinizi konferenţiyadaki informaţiya. Lütfän. Hepsicinizä saa ol. Bän baktım bu videoyu. Bän soluyamardım raat. İsteerim hepsinä saa ol sölemää, bütün komanda, volontör komandalarına, angıları toplandı barabar da yaptı, kurdu bu videoyu. The topic itself, global crisis. We are people. We want to Ne siz yapêrsınız bu insannık adına, hem naşı siz söleersiniz bu forumlarda, sizä büük saa ol söleerim. Hepsi insannar baarêr, çaarêr yardıma. Da bu büük bir çaarış. Bir çoyu insanın, angısı karşı-karşıya kalêr cenklän, angısının üzündän diişer klimat. angısının üzündän insannar aaçlık içindä öler, prost yaşamakta yaşêêr. Bu konular pek önemli bütün insannara. Biz lääzım uyandıralım insannarın aklını, toplayalım bütün toplulukları. Bän yok nicä sizä söleyim, ani var konular taa küçük, taa büük. Bunnar hepsi konular önemli. Hepsicinizä saa olasınız. Saa olun, doktor Uba. Siz pek gözäl sölediniz, ani bu bir büük signal insannarı uyandırmak için. Da bu bir amaç, ani hepsi volontörların amaçları. Çünkü boş zamanında bu insannar savaştı bu bütün insannara kalbinä dokunmaa, annatmaa bütün doorulukları. Bu konferenţiya çevirildi 100 dilä bir anda. O için isteeriz sölemää, etişti çok insan. Kim dä bunu işitmesä, onnar duydular bunu. Ama artık kabledeceklär mi, kabletmeyeceklär mi, onu bilämeyecez. Ama bizdä var insannar, angıları artık işleer bunun üzünä, Kazahstandan insannar. Onnar katılêr bizim yaratıcı toplumla birliktä bir şeylär yapêrız. Siz annadınız, ani yaratıcı toplum bu tek çıkış, ani tüketici format diiştirmäk için. Var nicä siz paylaşarsınız kendi fikiriniznän? Çok saa olasınız. Bän katılêrım hepsi laflarınıza, angılarını siz sölediniz. Bütün komandaya, yaratıcı topluma, bütün dünyadan, angısı buldular bir sürü ekspert, bilim adamnarı, angıları kendi bilim açıklamalarıyla, kendi işleriylä, kendi diliylä gösterdilär insana, ani klimat diişiler. Da bu şaka diil. Bu diişikliklär sıradan diişikliklär dä diil. Bu gün-gündän büüyän diişikliklär da bütün insannık yaşamaa savaşêr. Da biz lääzım birlik olalım. Birlik olalım sadecä yaratıcı toplumun içindä. Da pek isteeriz, ani insannar birlik, bir ţivilizaţiya olduktan sora var nicä bulsun çözümlär. Da açsınnar büük uzmannık açıklayışları. Da böleliklän biz var nicä dünnenin duşmanına karşı çıkalım. Birincisi, biz lääzım bir araya gelelim. Biz Kazahstanda bölä bir şey yaşadık. Siz bilersiniz, ani şindi büük kötülük işlär olêr Ukraynada. Neredä insannar bütün komandalarlan toplanıp bir şeylär savaşêrlar yapmaa, hiç bakınca naşı olêr pençerenin arkasında, onnar savaşêrlar toplamaa bilim. Neredä siz bulunêrsınız? Я не знаю даже, что вы такое находите. Вот, Bän hiç bilmeerim, nicä siz bu işi yapabilirsiniz, nicä siz bu informaţiyayı toplayabilirsiniz, neredän sizä o kadar güç, ani siz yaptınız, katıldınız bu bitki konferenţiyaya 7 Hederlez günü. Biz global krizisi, biz isteeriz yaşamaa. Kazahstanda da pek kötü işlär oldu. Birkaç ay geeri, suuk ayda, büük tragik ayında, sanki sıradan bir şey başladı olmaa, ama ayın 2-sindä, suuk ayın 2-sindä pek büük kötülük oldu. Трагедиям. Ну, не только в Алмате. В Алмате, конечно, это была наиболее вот такая острая фаза. Almatıda büük tragediyalar oluştu. Некие силы. Birçok şehirdä, birçok kasabada da bazı güçlär yaptılar, organizat ettilär. Ani insannar gidärkän yolda, sokakta olaylar oldu, ani insannarın cannarını, insannarı cannarını aldı. Naşı bizä bu verdi? Bu bizä gösterdi, ani Kazahstanın toplumu baktı buna bir taraftan da bu en kötü bir olay tüketici formatın içindä naşı oldu Kazahstanda. Da biz annadık, ani bizim sokaklarda insanın canı hiç bir şey tutmêêr. Biz isteeriz volontörlara, biz volontör gibi istedik, 2 yıl için, 2 yıl susmadık, söledik, annattık, haberlettik. Ama bu haberlemelär oldu üsttän. Yanvardan sora biz gördük, ani insannar, toplumumuz bizim hazır bunu işitmää, ani yaratıcı toplumu kurabiliriz. Volontörlarlan biz toplandık da taa çok inandık kendimizä dä. Da biz başladık yazmaa mektup. Biz yazdık mektup başkana, parlamentä, üüsek palatalara, aşaa palatalara, senatlara. Biz yazdık arka-arkaya bu mektupları. Konferenţiyada söledilär, ani bir sürü tehnologiya açıldı insannar için. Bunu söledik. Bizdä dä var ölä bir instrument, eGov. Deyelim ki, bu bir portal, angısı verer insana И он нас также очень удивил. То есть мы insana güç. Biz başladık yazmaa diil sadece hükümetlerä, ama başladık yazmaa her erä, başka ülkelerä dä. Мэры губерний, да, вот как, Nicä bän annêêrım, başkannara, во все маслихаты, это представительские органы, müdürlerä, до самого последнего сельского. И вот через вот da küüdeki müdürlerä, hepsinä ayırı-ayırı yazdık. Yazdık mektuplar. Телефоны исполнителей. И пошли ответы. Пошли ответы, знаете. Sora yavaş-yavaş başladık toplamaa cuvapları. В журналистских газетах вот опубликовано, вот. Bilersiniz, birkaç gazetada yazıldı. Yaratıcı toplumun adına. Kazahstan, kazah dilindä dä olsa, biz bunnarı annattık. Догадаетесь уже, да, что вот Siz göreceksiniz simvollara görä, ani bu bizim simvolumuz, yaratıcı toplumumuzun. Это вот на казахском Созидательное общество. Потом вот выступление вот Аскара на предыдущей конференции, как вы помните. Geçän konferenţiyada Askar Tukmanov da annattı. Onun da statyaları gazetaya çıktı. И очень хорошо сказал, Bu adam pek gözäl hepsini annattı, erleştirdi. İnsannara pek uygun oldu. O annattı, ani tüketici format götürer insanı kuyulara. Это коллапс климатический. Вот. Bir yandan da klimat kollapsı. После того, как мы стали писать, нас стали приглашать. Biz nicä başladık yazmaa mektupları, bizi başladılar davet etmää, çaarmaa. Знаете нашего волонтёра, он с города Астана, Нур-Султан. Astanadan bir tanä volontörumuz var, Nur-Sultan. O da katıldı respublikanın organizaţiyasına. Orada o annattı. Молодец. Успел презентовать Созидательное общество. Там уже некоторые Annattı yaratıcı toplumun başlıklarını. Я сам недавно участвовал в Bän kendim dä katıldım. Выборы, так называемый общественный совет. Toplumun sovetinä. Вот, например, в Алмате маслихат, и при нём как бы второе дыхание хотят придать общественному совету. Это уже hükümet bir что они делали до этого, organizaţiyaya. Скажем, история. И я тоже участвовал. Bän dä oraya katıldım. Da istedim annatmaa yaradıcı toplumun adına. Ну, ничего. Набрался опыта. Pek faydalı olmadı, ama yavaş-yavaş bän sanêrım, ani biz çıkacez hepsimiz barabar bu üzä. Hiç korkmayın sölemää, korkmayın lafetmää. Bizi artık hiçbir şey korkutmayacek. Eer korkudarsa, ani sora bizi korkutacek. Biz utanmayalım, ani biz yapmadık. Bir-birinizä saygılı olun, saygılı olun. İgor Mihayloviçin demesi gibi, sevin bir-birinizi. Saa olun. Thank you so much for sharing Çok saa olasınız, ani bizimnän paylaştınız sizin proektinizlän. Angısını, ani siz yaradıcı toplumu Kazahstanda hepsini annadêrsınız. Bän sizi sesleerim dä, benim kalbim o kadar büüler, o kadar gözäl mutluluk içimdä. Ani siz yapêrsınız bu kadar büük bir iş bütün ülkenizä. Ve siz ţivilizaţiyada iilik yapêrsınız. Ve bän pek sevinerim, ani biz barabar bu işi yapêrız. Sizin opıdınız pek bizi, üreemizi açtı. Çok saa olasınız. Sevgili dostlar, bir tanä daa konu, angısını bän isteerim büün sölemää. Bu problema, bizim toplumumuzun probleması, aaçlık. Bir taraftan bizdä var milionnarca insan, angıları aaçlık içindän ölerlär, öbür taraftan da bizdä var milionnar ton mal, imää, angısını biz sadecä sıbıdêrız. Ani taa islää bunu görmää, ne kadar zorluk içindä kalêrız. İsteerim sizä göstermää bir tanä epizod Global Forumdan. Каждую ночь 811 Her gecä 811 milion insan yatêr uyumaa aaç. 38 ülkedä bulunêr, ülkä bulunêr aaçlık içindä. Biz yaşêêrız zor zamanında, pandemiyada, ekonomiya krizisindä, klimat katastrofasında, cenklär katastrofasında, angıları götürer insanı aaçlık içinä, milionnarca insanı. Sän nicä düşünersin, sän sabaa olmayacan mı onnarın arasında? Tüketici format içindä aaçlıktan hiç kimsey kurtarılmayacek. Ama bu bir ahmaklık. Ne için? Bakalım bütün tehnologiyaları, angıları artık var. Birisi onnardan vertikal fermaları. Onnar var çok büük bir preimuşestvo, angıları yardım eder 300, angısı verer taa 300 keredä taa çok imää, 300 kere, 30 keredä bereket, angısında 95 proţent su taa az harcêêrız, da 80 proţent er toprak taa az alêrız. Hiç pestiţid kullanmadan gözäl bir bereket alabileriz. Hiç bakmadan neredä onu var nicä ekelim. Onu Antarktikada da biz var nicä toplayalım. Akvaponika. O bizä yardım eder hem balıkları hem sebzeleri büütmää bir arada. 40 proţentä taa hızlı büüyer bu ürünnär, bu mallar. Ekologiya olarak pak kalêr, insannar pestiţid kullanmêêr. 1000 kvadrat içinä var nicä bir sürü mal ürütmää, büütmää. И даже на крыше небоскрёба. Человечество уже научилось печатать еду на 3D İnsannık artık 3D printerlarda büüder. И даже еда из воздуха — это уже не фантастика. büüder lokma, balık. Fin kompaniyası kurêr zavodlar, angıları üreder un hiçbir şeydän. Мы показали всего лишь несколько технологий. Biz gösterdik sadecä birkaç tanä tehnologiya, ama onnar da var nicä çözsün bizim problemaları, aaçlık problemasını bir kerektän. Onnarın üretülmesi, bu tehnologiyaların infrastrukturaları kasabalarda hiç var nicä doyursun bir sürü insan. Hiç klimata bakmadan bir sürü mal, bir sürü bereket var nicä toplayalım. Tüketici format içindä aaçlık, bu bir, herbir insan var nicä aaçlık kalsın. Yaradıcı toplumunda hiçbir insan kalmayacek, yatmayacek aaç. Biz kendimiz insanız da biz lääzım karar verelim, angı tehnologiyalar lääzım var nicä kullanalım. Ve sadecä açıklık hem dooruluk yaradıcı toplumun içindä bizä yardım edecek çözmää bizim sorunnarı. Biz pek isteeriz yaşamaa yaradıcı toplumun içindä. Yes, as we've seen, we have got all of the resources, we have got all of the technologies. Nicä biz gördük, bizdä var hepsi resurslar, hepsi tehnologiyalar ki olmasın aaçlık bizim planetamızda. Var nicä biz yalvaralım, siz söläsiniz kendi bakışlarını bu videoya. Siz bilersiniz, bän o kadar kısmetliyim, ani ne bän gördüm. I was very emotional. That's why I couldn't say much, because I was short of words. I didn't, like, Bän cuvap edämedim birdän, çünkü büük duygularım vardı, lafım yoktu. Bilärsin, ani olêr, ne kadar vakıt bizdä kaldı. İnsannar lääzım bilsinnär. Bän pek duyguluyum, da zor solumaa. Ama hepsini, ne bän gördüm, verer bizä umut. Açan bän bu videoyu gördüm, bän sansın uçtum Afrikaya. Orada pek çok insan, uşaklar. Ama bän görerim, ani yaradıcılık cümledä bizdä var kolaylık kurtarmaa hepsini. Bizä lääzım haberlemää bu, haberlemää bu haberleri. İlk gündän bän geldim yaradıcılık cümlesinä. Bän annadım. Annadım. Annadım, ani bu proekt verdi bana kolaylık görmää dooruluu. O verdi bana kuvetleri yapmaa taa çok insannara deyni. Verdi kuvet görmää. Verdi kuvet görmää onu, ne bän yapêrım. Yaradıcılık cümlesi, bu er, neredä lääzım yaşamaa. Da bän hodullanêrım, ani bän People in Africa knows about Creative Society because I've been talking to people that have passion for humanity. Afrikada insannara pek lääzım yaradıcılık cümlesi. Humanitarians, philanthropy, people in the government, even in Canada, on my social media, I am spreading the message of truth. İnsannar hükümetlerdä lääzım yapsınnar nesä dä o insannara, angılarına lääzım yardım da, hepsicii lääzım bilsin yaradıcılık cümlesi için. There is hope for a better tomorrow. Zerä bu cümledä o kadar, o kadar kolaylık var. Daily basis. It's a virus. Aaçlık öldürer insannarı bütün dünnedä. Coronavirus. Virus yapıldı. That left me with a question. Why? Açan bütün dünnä koronaviruslan kaplıydı, biz sorardık, neçin? The same way the world fought for coronavirus. Da sorardık, neçin biz onunnan güreşmeeriz? Neçin biz vereriz paraları koronavirusa? And preached about it, campaigned about it, helped each other in so many ways. Biz lääzım toplanalım da yardım edelim biri-birimizä. Bu iş için var hepsi kolaylıklar, hepsi yollar yapmaa bu işi. Lääzım toplamaa bir erdä hepsi cümneleri, bütün insanı bir ayleyä. Where my people, Africa, da biz aaç olmayacez. Thank you very much. Onnarın olacek umutları yaşamaa deyni. Çok saa ol sizä bu kolaylıklar için. Count me in as one of the volunteers. Siz verdiniz kolaylık, yaradıcılık cümnenin olayım bir payı. I became an information partner. And I'm proud of Bän oldum haber partnörü da pek bununnan hodullanêrım. And I will never be silent. Bän susmayacam. To spread the message. Bän susmêêrım. Bän daadacam bu mesajı. Çok saa ol hepsinä hem herbirinizä. Hepsi volontörlara bütün dünnedä. Siz yapêrsınız büük işi. Will be spreading this message. I will be spreading this message. I dedicate myself. Da herbiri lääzım bu haberleri daatsın, da bän dä bunu yapacam. Bän annadacam insannara, ne o yaradıcılık cümnesi. Bu eni umut. Bu eni umut bizim yaşamamıza, bu yaradıcılık cümnesi. Bu umut te onnara, kim umutlanmêêr şindän sora. Hem yardım te onnara, kim inanmardı buna. Çok saa olun. Saa olun. Bän şindi isteerim sizä sormaa, saygılı Amaru. Bizimnän paylaşabilirsiniz sizin göz açısınızdan, neçin bir taraftan milionnarca insan, angıları aaçlık içindä kalêr hergün, öbür taraftan da var insannar, angıları sadecä sıbıdêrlar imeyi. Çünkü onnara o iş başka diil lääzım. Neçin aynı zamanda bir sürü organizaţiyamız var, halklararası organizaţiyaları, naţional organizaţiyaları, angıları işleerlär bu problemaları çözmäk için, ama problemalar bir türlü çözülmeer. Siz bilersiniz mi, bän dä baktım bu rolikleri da bütün tehnologiyalar için, angıları büün artık bizä yardımcı olêr hiç duymamaa bu prostluyu, ani biz aaçlık içindä kalabiliriz. İmää sanki hepsimizdä var, su hepsimizdä var. Bän baktım buna da, nicä sölediniz siz Afrika için, bän büüdüm pek gözäl bir kasabada, neredä yolda gidärkän biz var nicä koparalım alma, kirez, var nicä herşey alalım. Da biz annêêrız, ani bän dä, benim dostlarım da, benim hepsi insannar, biz dooruluklan az bir şey alardık satın, alardılar bizim analar, bobalar, ama her tarafta hepsi büüyärdi. Biz annêêrız, ani pek çok işlär biter. Aziya merkezindä su problemi herzaman var. Şindi biz liderlärlän toplandık da lafettik bunu. Ani Важный момент, истинные причины вот этого всего. Şindi geler pek büük momentlär dä onnarın halis doorulukları, nasıl şindi olêr bizim bu dünnemizdä, nicä onun forması diişer, nicä yadro kıpırdêr, nicä hepsicii ısınêr da su için, su içi, su gider. Bu uzmannık içindä bir büük gelişmä. Da bu sorulara hepsi cuvap veriler. Biz göreriz, ani bunun sebebi sadecä bir, tüketici formatın sorunu, o para. Var bir sürü yol, bir sürü olay, neredä bir sürü biznes, da bu onnarın amacı. Biz açan göreriz, ani nasıl yazılêr ustavlarda. Там пишут, основная миссия — это Orada yazêr, ani en büük yolumuz bizim faydalanmaa, bütün toplumundan kazanmaa hem faydalanmaa. Bän annamardım, beni, neçin onnar yazêrlar, ani onnarın en büük amacı kazanmak. Bän sordum, ama sora bana söledilär, ya sän biraz yavaş ol, karışma. Görersiniz, hepsicii biter onda, ani hepsi faydalanêr. Göster bana sayıları, göster bana paraları, ama kimsä açlık içindä kalarsa, senin orada hiç işin olmasın, deerlär. Fakt olarak, açan biz göreriz, ani bütün toplumunda para büük bir olay. Biz annêêrız, ani başka tarafta insannar açlık içindä kalacek. Hiç kimsey yardım etmeyecek. Şindi onnar para kazanarak, kazanarkan, biznes yaparkan hiç kimsey düşünmeyecek insanı. Прямо скажу, чиновничий аппарат. Я не думаю, что это характерно только для Bän düşünmeerim, ani bu sadecä Kazahstan için ait. Bu hepsi insannar için ait. Я как-то тоже вот Eer biz şindi izin verärsek, isteerim, izin verärseniz bana, bän isteerim sölemää. Uzun zaman benim mamum poçtalyondu. Benim çocukluum, uşaklıımda benim evdä çok vardı jurnal. Bir sürü jurnalın içindä bilim hem uzmannıı annadardı. Hem bän o zamannar okardım şumerlerin hakkında. Açan bän ilk kerä okudum şumerler için, benim içimdä oldu, bän o zaman gurur duydum bu insannık için. Ani o zamannar, taa o zamannar o insannar o kadar akıllıymış, o kadar cana yakınmış. Kasabalarında onnar karılara yardım edärmişlär. И прочее, прочее. А когда уже стал, ну, волонтёром созидательного общества, и Bunu okuduktan sora bän, aklıma geler, açan bän oldum volontör, bän annadım, ani Это стыдно, стыдно человечеству за 6000 лет biz lääzım utanalım, ani 6000 yılın içindä hiçbir şey yapmadık şumerlär kadar. Bizim insannar aaç, bizim insannar çırak. Bu konu, bu forumda pek beni, kalbimi acıttı. И получается, Da nasıl olêr sebep bütün bu açlık içindä, nicä 6 yılın içindä, nicä şindi, onun amacı para hem dä kazanmak. Ama insanın yaşaması bu hiçbir şey. O için bän düşünerim, ani biz pek hızlı lääzım kuralım yaratıcı toplumu. Başka bizdä alternativa yok. Sadecä bu. Saa olasınız. Thank you so much. Thank you so much. Yes. Çok saa olun. You are absolutely right. Siz halizdän dooruysunuz. 6000 yıl insanın yaşaması baalı. Baalı bankta koyulmuş paraların sayısına. Çünkü büünkü dünnedä paralar bulunêrlar ilk erdä. insanın yaşamasının yok paayı. İsteerim vereyim sizä taa bir soruş. Doktor Kuba bekim açıklayacek bizä onu. Var insannar, angıları baktılar forumu, konferenţiyayı. Da haberli bu haberlärlän. Var insannar, angıları korkêrlar bu iş için sölemää, bakmaa pençerä, üürenmää bölä haberleri. Korkêrlar doorumu. Ne siz nasaat edeceydiniz onnara, ki onnar taa ileri versinnär bu haberleri başkasına? Yarın biz geçmeyecez ilk etapı haberlär kana insannarı, ki insannarın 50 proţenti türlü devletlerdän tutuşsunnar yaradıcılık cümlesinä, biz bişey diiştirämeyecez. Nesoy siz onnara motivaţiya vereceydiniz, ki onnar korkmasınnar sölemää? Çok saa ol. Like I said before about consciousness, Nicä bän söledim taa ileri, insanın fikiri, insanın fikiri, insanın istemesi açıklanêr. Biz onnarı kaldırêrız. İnsannar, volontörlar yaradıcılık cümlesinä kalkêrlar. Onnar kendileri kalktılar da kendileri savaşêrlar yapmaa, ki insan uyansın. Ki vermää bu mesajı. İnsannar. Initially, when I started promoting creative society, because of that word, society, some people that are Kimi insannar, angıları din uurunda ya da fanatlar din uurunda, onnar beni sorêrlar: Sän ne, bu cümnenin azasıysın? Hepsi baalı ondan, nesoy sän verecän haberleri. Biz lääzım etiştirelim onnara, ani bu volontörların işi, ani yaradıcılık toplumu, bu bizim çıkış. Da lääzım annatmaa, nesoy insannar var nicä eklensinnär bu cümneyä. Lääzım bu haberleri da pay olmaa veb-saytlarda, sölemää, neredä var nicä, ki insan okusun, bulsun taa çok haber yaradıcılık cümnesi için. Var te onnar da, kim inanmêêrlar bu işlerä, ani onu var nicä kurmaa. Onnar vererlär bana çok soruş. Da bän savaşêrım onnarı inandırmaa, ani yaradıcılık cümnesi bu tek çıkış. The truth is there. It's only a person who pays attention. Da onnara bekim lääzım bakmaa bu haberleri, zerä yaradıcılık toplumu bu dooruluk. Onu lääzım bilmää, ani oldu nesoy diişilmeklär. Sadecä kullanıp bizim sesimizi, biz var nicä toplanalım da nesoy da diiştirelim. Lääzım bu iş için lafetmää, bu diişilmeklär için sölemää. Da diişilmeklär bu hergünkü proţes. Da insannar, angıları serbest lafetmää deyni, ki açıklamaa deyni bu haberleri. Biz lääzım olalım o uyandıran faktor, angısı gösterecek insannara, ani insannar bulunêrlar büük belada. Bizim şindiki evlat boylarımız büük belada. Da bizim borcumuz açıklamaa onnara, ani biz var nicä nesä dä yapalım. Ki kurtarmaa diil sade kendimizi, ama te onnarı da, kim kalacek bizim ardımıza, gelecek evlat boylarını. Da eer susarsaydınız, korkarsaydınız sölemää dooruluyu, ne olacek bizim geleceemizdä? Nicä siz yaşayacenız hepsindä bunda? Vakıt sölemää, vakıt kalkmaa da sölemää dooruluyu. Herbiri, kim geldi bu dünneyä, onun var neeti. Nesoy onun neeti? Herbirindä. Herbiri lääzım annasın dooruluyu. Hem sölesin kendi-kendinä, ani bu ölä. Da sormaa kendi-kendinä, neçin bän burada yaşêêrım? Ne bän lääzım yapayım? Da açan siz bulacenız kendi neetinizi, sizä olmayacek korkunçlu sölemää dooruluyu. Neçinki bu verili bizä Allahlan hak sölemää dooruluyu. Açan siz bakêrsınız kendinizi aynaya, sorun kendinizä. Ne bän brakacam kendi ardıma, açan bän gidecäm? Bu vakıt sölemää dooruluyu. Bu sizin hakınız sölemää dooruluyu. Yaradıcılık cümlesi verer ses. O verer bu hakı. Ekleniniz bizim platformaya. Siz bilersiniz, kim benim. Eer siz baalanarsanız benim, bän yardım edecäm sizä eklenmää yaradıcılık cümlesinä. Yardım edecäm sölemää dooruluyu. Hepsicii, kim bizim yanımızda. Bizä hepsimizä lääzım sölemää dooruluyu. Bizä hepsimizä lääzım kurtarmaa insannıı, bizim dünneyi, yapmaa bizim dünneyi en ii er, neredä biz yaşayacez. Sadecä biz var nicä çalışalım, hem yapalım, hem kurtaralım onu. Ama eer biz oturarsaydık da susarsaydık, bişey olmayacek. O zaman siz yapmêêrsınız o işi, angısı için siz geldiniz bu dünneyä. Eer siz oturêrsınız, susêrsınız, siz getirmeersiniz fayda. Eer siz yaşarsaydınız da, sizdä hepsicii ii, ama var insannar, angılarında diil hepsicii ii. Aaçlık onnarda. Da ne söleer sizin fikiriniz bu iş için? Açan siz bakêrsınız aynaya, ne görersiniz? Nesoy sizin neetiniz burada bulunmaa? Bu nokta, angısından lääzım uyanmaa. Seslemää yaradıcılık cümlesini. Esaba almaa yaradıcılık cümlesini. Kurtarmaa bizim dünneyi. Kurtarmaa bizim insannarı. Çok saa ol. Thank you, Dr. Luba. Very inspiring. And indeed, what is the legacy that we leave Çok, doktor. Halizdän ne biz brakacez bizim ardımıza? Getirelim, nesoy biz, ne biz söleyecez bizim uşaklara? Afet, bän bişey yapamadım. Ya da eer bizä uşaklar söleyeceklär, saa ol, ani siz kurdunuz bizä deyni pek meraklı dünneyi. Bän sizinnän kayılım. Yakın bir istäärdim bu soruşu da vermää. Ne siz nasaat edeceniz o insannara, angıları taa inanmêêrlar, bakmadan haberlerä, ani verildilär forumda, hem te onnar, kim korkêrlar sölemää dostlarlan, başkasınnan, ne nasaat edeceniz onnara? Спасибо за вопрос. Saa olasınız. Ani bu soruyu bana sordunuz. Bän pek beendim, naşey siz sölediniz, yaratıcı toplum, ani o dooru. Bu beni pek duygulandırdı. Biz hep ölä lääzım haberledelim yaratıcı toplumun hakkında. Benim işlemim, benim opıtım sadecä göstermää, naşey halizdän olêr. Siz görersiniz, ani insannar bilmeerlär dä lääzım ondan paylaşmaa. Pek sık insannarda ölä olêr, ani onnar araştırêrlar, isteerlär bilmää. 5-10 minutun içindä biz savaşêrız naşey annatmaa, rolik göstermää, angı sayfa, akkaunt soţ baalantılarda. Ani biz lääzım görelim bunu da bişeylär yapalım. Da soracêım, katılsınnar bizä da bizim sayımız taa büük olsun, volontörlar gibi olsunnar bizim gibi. Bän sanêrım, ani biz lääzım kuralım yaratıcı toplumu, biz onu kuracez. Da bän hiç görmeerim bizim geleceyimizi yaratıcı toplumu olmadan. Bän ölä istämeerim. Спасибо. Saa olasınız. Thank you very, very much, dear speakers. Büük, büük saa olun. We truly appreciate your participation in this discussion and your opinions that you have voiced and your understandings that you have shared. Dear viewers, if the information that you have heard matters to you and you would like to contribute to O haber, angısını siz işittiniz, olarsa da sizä faydalı da istärseniz koymaa kendi kuvedinizi, kabledin ölçüleri, haberleri, angılarını siz işittiniz halklararası diskusiyada, hem angılarını açıkladılar bizim spikerlär bütün dünnedän. Global krizisi, biz insanız, biz isteeriz yaşamaa. Onu lääzım işitsin hepsicii, bütün dünnä, hepsi insannar. Da hepsi lääzım annasın onu. Eer biz istärsek kurmaa ii gelecää, pay olunuz bu haberlärlän hepsindän. Te onnarlan, kimi bilersiniz. Şindi bän isteerim danışmaa bizim siiredicilerä. Bekim kimsey istärsä nesä dä yapmaa, ki yardım etmää yaradıcılık cümlesinä. İlktän gelin bizim websayta, ayırın dili, angısında siz lafedersiniz, hem hep ölä varınca yollayasınız kendi bakışlarınızı bizim poçtamıza. Such international discussions, share this information right now with, you know, your social network, Siz varınca paylaşasınız o haberlärlän, angılarını işittiniz bizim diskusiyalarda, soţial baalantılarda. Geldi vakıt lafetmää, da biz kısmetli olacez, eer siz ekleneceniz bizä da yardım edeceniz bizä bu zor iştä, diil kolay iştä. Biz dä lääzım Bu dooru. Biz lääzım susalım, biz lääzım dostlarımıza annadalım, bilmediimiz insannara da annadalım bu proektin adına. Yaradıcı kurumu toplamak için, bu kurum varınca olsun sadecä ozaman, eer biz geçärsek bu etabı, haberlemä etabını, herkezä annatmaa. Biz lääzım herbirin kalbinä dokunalım da annadalım o insana, ani bunnar faydalı hepsinä, bizim için, sizin için. Bu faydalı bütün insannık için, insannar, angıları yaşêêr bu dünnedä. Herbiri faydalanêr bizim toplumun içindä dä olêr birlik, ţivilizaţiya. Paylaşın bu forumnan dostlarınızlan, yakınnarınızlan, kendi annattıklarınızlan paylaşınız. Bütün dooruları annadınız. Da yapalım ölä, ani kuralım bizim geleceyimizi. Hepsicinizä saa olasınız, ani siz bizimnän, saa ol bizim siiredicilerä, bizim musaafirlerä. Görüşecez başka halklararası diskusiyalarında. Обязательно увидимся. Спасибо вам большое. Görüşecez, saa olasınız hepsicinizä. Спасибо. Saa olun. До свидания.